بحرمة النبي المصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وأهل البيت الكرام شور الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم يخلق من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والنبيين والعلماء العاملين والمصنفين والمخلصين وجميع الملائكة المقربين خصوصا سيدنا سلطان الشيخ عبد القادر الجيلاني. ثم إلى حضرة صاحب الرتيب سلطان الملا وإمام الأولياء وقوي شيخ بلسان سموس ومهن بصر حبيب عبد الله بن أبو بكر سليم أكبر بشير الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم إلى رياح القبور المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشرق ومغرب بالبر ومن شمالها بشر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى حضرة البركة سورة الياسين شيخ أبو حسن سجلي بشر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين ياسين صلى الله عليه وسلم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام
مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذوا من دونه آلهة يري الرحمن بدون الله تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني جل في ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا مهدرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها هبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مجرمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالرجل القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشاء نوركم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها موردين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لو يشاء والله أتمى إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ بالصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بأسنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون واليوم لا تظلم
تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في سبل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تاكلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نؤمره ننكسه في خلقه أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وجعلناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مهدرون فلا يهجنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان وأنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله Al-Fatihah jasadi wa hisbul wasilah wal ijazah wal barakah sayyidil walid Habib Ahmad Fahmi bin Abu Bakar al-Idrus wa ila hadratin Nabi al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbik firli amin. Al-Fatihah 'ala niyati bil zahir wal batin wa nafsi wa ahli wa waladi wa mal wa dini wa dunya wal akhirah wa ila hadratin Nabi al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbik firli amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون آمن الرسول بما أنزل إليه من ربهم والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر الحمد لله الحمد لله الحمد لله الشكر لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الشكر لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الشكر لله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أتوب إلى الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أتوب إلى الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أتوب إلى الله أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار يا لطيفا بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقي الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقي يا عليم
ربنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير علي الله بنجرى من العين رحمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة علي الله بنجرى من العين رحمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة علي الله بنجرى من العين رحمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وآله اللهم صل على محمد يا ربي صل على النبيين اللهم صل على محمد يا ربي وارضى عن الصحابة اللهم صل على محمد يا ربي وارضى عن السلالة اللهم صل على محمد يا ربي وارضى عن المشايخ اللهم صل على محمد يا ربي وارضى عن الأئمة اللهم صل على محمد يا ربي وارحم والدينا اللهم صل على محمد يا ربي وارحم والدينا اللهم صل على محمد يا ربي وارحم والدينا اللهم صل على محمد يا ربي وارحم كل مسلم اللهم صل على محمد يا ربي وارحم كل مجنب اللهم صل على محمد يا ربي واغفر لي ذنوبي اللهم صل على محمد يا ربي واستر لي عيوبي اللهم صل على محمد يا ربي واسف لي كروبي اللهم صل على محمد يا ربي واغفر لي كل مسلم اللهم صل على محمد يا ربي واصلح كل مسلم اللهم صل على محمد يا ربي وارحمنا جميعا اللهم صل على محمد يا ربي وارحمنا برحمتك اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الفاتحة إلى درد سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وأزواجه وذريته وآل بيته أجمعين ثم إلى روح سيدنا مهاجر إلى الله بعد عيسى وسيدنا فقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وأصولهما وفروعهما وجميع ساداتنا أهل أبي علوي وجهوك عليهم أجمعين ثم إلى حضرة صاحب الرتيب سلطان الملا وإمام الأولياء وقوس كبير الشمس الشموس ومعين بصر الحبيب عبد الله بن أبو بكر وسليم أكبر وأولاد سادة الأقطاب الحبيب بكر علي والحبيب ولوي والحبيب حسين وحبيب حسين وأولادهم وذريتهم وجميع سلسلة العدرسية ثم إلى أرواح أولياء والشهداء والصالحين والعلماء العاملين والأئمة الراشدين ومشايخين ومعلمين أجمعين ثم إلى أرواح والدينا وجميع أرواح المسلمين والمسلمات خصوصا إلى روح sebutkan almarhumnya masing-masing. أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويدرجات بالجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من حزبهم ويرزقنا مودتهم ويتوفانا على ملتهم ويسرنا بجمرتهم بسر الفاتحة أعوذ بالله من
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم لك الحمد يا معبود يا ذا الجلال والإكرام اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وسلم الآخرين وسلم رضي الله تعالى سيدنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد رضا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت مهين وصل وسلم على سيدنا محمد في ملايا إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير وارثين اللهم أجرنا من غير ضرر واغننا من غير مضار اللهم أجرنا من غير ابتلاء وأغننا من غير ابتلاء sebutkan niat hajatnya اللهم ارزقنا من العقول أوفرها ومن الجهل يشفاها ومن الأعمال يزكاها ومن الأخلاق يجابها ومن الجهل يجلها ومن العافية أكملها ومن الدنيا خيرها ومن الآخرة نعيمها سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الفضيلة حضرة سيدنا وحبيبنا وشفينا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وأزواجه وذريته وآل بيته أجمعين ثم إلى روح الشيخ محمد أمين رحمه الله تعالى الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي آمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب بلغه الوسيلة يا رب صل على محمد يا رب بلغه الوسيلة يا رب صل على محمد يا رب خصه بالفضيلة يا رب صل على محمد يا رب خصه بالفضيلة يا رب صل على محمد يا رب وارضى عن الصحابة يا رب صل على محمد يا رب وارضى عن المشايخ يا رب صل على محمد يا رب وارضى عن المشايخ يا رب صل على
وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي وارحم كل مسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي يا شافع دعانا يا ربي صل على محمد يا ربي يا سامع دعانا يا ربي صل على محمد يا ربي لا تقطع رجانا يا ربي صل على محمد يا ربي لا تقطع رجانا يا ربي صل على محمد يا ربي بلغنا نزوره يا ربي صل على محمد يا ربي بلغنا نزوره يا ربي صل على محمد يا ربي تغشانا بنوري يا ربي صل على محمد يا ربي تغشانا بنوري يا ربي صل على محمد يا ربي نختم بلا مشافع يا ربي صل على محمد يا ربي نختم بالمشافع يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والساكرين والحمد لله رب العالمين محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثل في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يجيب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qad awjada min nurihi nuran bihi ammal huda. Sabaqana wa lima fil wujudi bi asriha fal kullu minhu fil haqiqati mubtada. A'ni badalika nur man sadal wara wa zakan an-nasiru syarifatu muhtada. Al-Mustafa khairul khalaiq man sama wa ala falaki siyadati sudada. Salla alaihi musalliman maulahu ma'alillahu wa sahbi ma najmun bada. Huwa rahmatul lil alamin wa ni'matun fadat ala kullil bariyati bin nada. Hadza wa arju Allah min ifdalihi auna ala nazmi li maulidi Ahmada. Kaitun ashal arwahu inda sama'ihi wa tuqallad al asma'u durran nudida. Ya Rabbi atik bi salati tuliha wa adim alaihi salatika samada. قد رسى بكم تكوينه هذا الجناب المفردا. إذ قال جل لقبضة من نوره نوقوني بقدرتنا الحبيب محمدا. هو الحبيب المجتبى كذا من كما قد صح هذا بالدليل وأسندا. وعليه في الأزل النبوة أفرقت ولنا الحبيب وعلى نبيه المولى المعظم أسعدا. وبوجه آدم لها هذا النور إذ خرت ملائكة المهيمن سجدا. ولسائر الأسلام منه منقل حتى استقر بوالديه وأبدا. وحمل له من الصفاء عصوله وعلوا به شرفا عظيلا أمجدا. ولوالديه رب قد أحيا كما قد جاء هذا في الحديث وأيدا. قد آمنا حقا به فاستوجب كل النجاة وبالجنان تخلدا. فهما يقينا ناجيان ومن يقول بخلافنا ضل سبيلا وأبعدا. وكذا جميع أصولهما وهم دار النعيم كما رواه من اهتدى.
Wasaban ma fihi min dakhani kami ma min ba'dahu khalafu minhu sadatun bidah uripo wa bihajal wasbika usipo min qadimidah zamani misojainil abidin ali wabdihil bakiri khairi wal imamil sadiqil hafidhi wa aliyin jil ula yakini bahumul kaumul lajina hudu wa bimalillahi qasaidu wa li ghairillahi ma qasadu wa ma'al Qur'an bikarani ahlul baitil mustafa duhri humamanul dibatahiri subi'u bil ajumi zuhri mislama api sunani wasapinun li jadati ijakin damin nikuli aja panjupi halatakunu kaja lahi wasta ini Rabbi pan-pana bibarkatihim bihormatihim Rabbi pan-pana bibarkatihim bihormatihim Rabbi pan-pana bibarkatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin fitani ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa tarji ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa tarji Ya Rabbi atir bi salati duriha wa adim alaihi salam adatika sarmada Allahumma salli wa sallim Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi min hamlihi lamma madla shahrani qa'id wa fal mainunu aban nabil ajwada bitaibatin qad kana dalikal mud'ata akwalahu min ardi syamin mus'ida wa aqama fihi indahum mutawaji'an syahran sagiman subiran mutajalida wa darihu qad ashraqat anwaruhu manzarahu nalal muna wal maqsida waladat amamil hamli tis'ata ashhurin hanat wiladatu man atana mursyida wa ta'arajat arjau hadzal kauni min nafahatihi wa badalhu buru mujaddada wa tanafasat anwaru subi tulu'ihi hatta qada lailu tulali mubaddada wa li ummihi fi talqi ja'at maryamun wa kadaka asyiyatu lati munihat huda wa ata minal firdausi hurun mahuma liyakuna ta'nisan laha wa tawaduda fahunaka qad ja'al makhadhu fabrazat syamsal huda khairal anamil auhada sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Nabi salam alayka ya Habib salam alaika
Bibarakatil hadi Muhammad ya Allah wa sallallahu mustamilun ya Allah kulla hidiyya kajadan ya Allah Rabbik fa'firli junubi ya Allah Bibarakatil hadi Muhammad ya Allah Allahumma salli wa sallim wa barik اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد سيد الاولين والاخرين وسلم رضي الله تعالى سادتنا سبي سيدنا رسول الله اجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهنا قد تم ما رمناه من نسب بوجهه ذها متفردا فلنسأل المولى المقدس ولنقل يا من إليه المنتهى والمبتدا ندعوك يا غوث العباد بجاهه كن في الخطوب لنا معينا موجدا وعلى عوائلك الحسان فأجرنا فالكل أدحى بالجميل معودا وبما نعمل يا كريم فجد لنا فضلا وكن بالجود منك مزودا وامن بصرف النفس عن شهواتها وكن فؤادا في هواه
تقيدا ومن الجرائم تب علينا واهدنا واغفر لكل ما جنى وتعمدا ومن بعافية لمرضانا وجد باللطف يا من بالمكارم عودا وبهلية الإيمان حل قلوبنا ولها بأنوار المعارف أسعدا وإلى سواك فلا تكلنا واسقنا غيثا مغيثا للبرية جيدا وحرس حما طه وأززل خيره وخزل لمن قد رام سوءا أوردا وكذا بلاد المسلمين حفظ لها جمعا وبالفرج القريب تعهدا وانظر إلى سلطاننا بعناية وانصر به شرع الحنيف ومهدا ولديننا ثبت وقوي يقيننا كيما يقين ما نحاذره غدا ونفوز من خير الورى بشفاعة ونحوز في جنات عدن مقعدا ولعبدك العذاب الفقير محمد مشيه في دار الكرم كرامة خالدا وعلم له حسن الجوار بطيبة وارزقه سرا عن سواك مجردا ولوالديه اغفر كذا زريا ومنعهم ستار الجميل مؤبدا وشيوخه وأحبة ولقاري ولسامعي يصفي إليه ممجدا ولمجرم هذا الخير وشكر سعيه واجعله في مهد القبول ممهدا واجب دعانا إذ وعدا وهب لنا حسن الختام فحاشا تخلف موعدا وصلاة مولانا وتسليم على أزكى شفيع للبرية قد هدى والآل والأصحاب محبة صبا فأمالت الغصن الرتيب الأملدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا وعليك كريم وعليك رحيم وعليك كريم رحيم وعليك كريم رحيم. اللهم هل هذا المدهوم المعصوم اللهم تقبل عنا بركاتنا اللهم تقبل مقصود مرادنا اللهم تقبل مقصود مرادنا اللهم سلامنا في الدنيا والآخرة وعافية في الجسد وعافية في الجسد وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في رزقه وبركة في رزقه وبركة في رزقه وثبتا قبل الموت ورحمة إن الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم حفظنا في شقرة الموت اللهم حفظنا في شقرة الموت اللهم حفظنا في شقرة الموت والنجاة والأمن الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا أنت الوهاب ظلمنا أنفسنا لم تغفر لنا وأنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربي هب لي من الصالحين ربي هب لي من الصالحين ربي إنا صالحين إنا سميع الدعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة قنا عذاب النار. لا إله إلا أنت سبحانك من الظالمين لا إله أنت من الظالمين لا إله من الظالمين. الله خبر والباطن المجيد دعوهم بها سبحانه بها سلام الحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
salli salatan kamilatan wa sallim salaman ala sayyidina Muhammad alladzi tanhalu bihil qad wa tanbarju bihil quraba tuqda bil hawa'i wa tunaru bihir raqaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamati wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin la Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladzi tanhalu bihil qad wa tanbarju bihil quraba tuqda bil hawaij wa tunaru bihir raqaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamati wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin la Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladzi tanhalu bihil qad wa tanbarju bihil quraba tuqda bil hawaij wa tunaru bihir raqaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamati wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin la Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladzi tanhalu bihil qad wa tanbarju bihil quraba tuqda bil hawaij wa tunaru bihir raqaib wa husnul khawatim wa yastasqal ghamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamati wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin la Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladzi tanhalu bihil qad wa tanfariju bihil quraba tuqda bil hawaij wa tunaru bihir raqaib wa husnul khawatim wa yastasqal ghamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamati wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin la Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladzi tanhalu bihil qad wa tanfariju bihil quraba tuqda bil hawaij wa tunaru bihir raqaib wa husnul khawatim wa yastasqal ghamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lamati wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladzi tanhalu bihil qad wa tanfariju bihil quraba tuqda bil hawaij wa tunaru bihir raqaib wa husnul khawatim wa yastasqal ghamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lamati wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin la Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladzi tanhalu bihil qad wa tanfariju bihil quraba tuqda bil hawaij wa tunaru bihir raqaib wa husnul khawatim wa yastasqal ghamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamati wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin la Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladzi tanhalu bihil qad wa tanfariju bihil quraba tuqda bil hawaij wa tunaru bihir raqaib wa husnul khawatim wa yastasqal ghamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamati wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin la Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladzi tanhalu bihil qad wa tanfariju bihil quraba tuqda bil hawaij wa tunaru bihir raqaib wa husnul khawatim wa yastasqal ghamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamati wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin la Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladzi tanhalu bihil qad wa tanfariju bihil quraba tuqda bil hawaij wa tunaru bihir raqaib wa husnul khawatim wa yastasqal ghamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamati wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin la al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ibadallah rijalallah agisuna ri'adlillah wa kunu a'lana lillah hasana jabi fadlillah wa ya abdallah
qasadnakum fasudu ajmakum lillah wa ya rabbi bisadati ta'al qalbi hisarati hasatati bisyarati wa yasbuhatuna lillah bikasbil hulbi anaini wa rabbil baini min baini wa tamsil kaifi wal aini binuri wahdi ya Allah salatullahi maulana ala man bil hudal jannah wa man bil haqqi aulana syafi'il halqi indallah ala kafi salatullah ala syafi salamullah bil muhizin halisna minal balwa ya Allah sadaya maksud sim abdinu ayana ridho gusti mugi hasil ka abdi ku agung na kangjeng nabi sadaya maksud sim abdinu ayana ridho gusti mugi hasil ka abdi ku agung na kangjeng nabi sadaya maksud sim abdinu ayana ridho gusti mugi hasil ka abdi ku berkana para wali. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Jamaah hadirin, alhamdulillah rutinan pada malam hari ini kita telah dimulai dengan pembacaan dari surat Yasin, Tartib dan Maulid dan dilanjut dengan salawat nariyah. Mari kita dengarkan acara selanjutnya yaitu Maulid Hasanah yang akan disampaikan oleh Ustaz Arkan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabbihi ajma'in. Amma ba'd. Yang pertama-tama yang saya hormati para sesepuh keluarga Bantarjati, dan yang saya hormati pula Sohibul Bait Bapak Hamdani, dan yang saya hormati pula Sohibul Majlis Khadimul Majalis yaitu Ustadz Haidir atau Mu'alim Haidir beserta partnernya Ustadz Herman, yang sama-sama semua mereka ini dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa taala dan dikabul semua hajatnya, dan mudah-mudahan khusus untuk Sohibul Bait di tempat insyaallah diturunkan berkah dikarenakan dibacakan Ratibul Idrus dan Maulid atau perjalanan kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga berkah kita dapat ilmu di sini. Mudah-mudahan Sohibul Bait bisa jadi perantara di akhirat nanti, dan mudah-mudahan amal beliau salah satunya itu perantara kita dapat ilmu di majlis ini. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, pembahasan kemarin sudah kita bahas tentang kriteria kurban atau orang-orang yang wajib berkurban, atau juga kriteria hewan yang memang hewan itu bisa dianggap atau bisa yang bisa dianggap ya, bisa dianggap bahwasanya hewan itu cocok atau pantas untuk dijadikan hewan berkurban. Nah, itu memang dari zaman dahulu itu sudah menjadi bukan tradisi berarti ya. Kalau kurban ini memang bawaan syariat dari Nabi Muhammad atau dari sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di bulan Dzulhijjah ini di tanggal 10. Kemarin kita sudah masuk bulan Dzulhijjah, 1 Dzulhijjah tanggal 18 ya. Tanggal 18 Dzulhijjah kita sudah masuk. Alhamdulillah, bulan Dzulhijjah ini adalah salah satu bulan yang disumpah oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surat Al-Fajr. Wal fajr walayalin asyr. Walayalin asyr apa? 10 malam
di bulan Dzulhijjah, yang mana 10 malam ini adalah 10 malam yang semua amalan ibadah pahalanya lebih besar daripada jihad fisabilillah. Nih, karena apa? Gak mungkin ada surat atau kalam Allah Subhanahu wa taala, Allah bersumpah. Kalau misalnya kalimat tersebut atau kejadian tersebut gak mungkin main-main pahalanya di dalamnya. Kalau misalnya kita bersumpah nih Pak, gak mungkin kita bersumpah karena bohong. Wallahi saya minum air, karena kita meyakinkan bahwa saya minum air. Apalagi Allah Subhanahu wa taala yang memang zat paling mulia, kalau udah bersumpah di Al-Qur'an yang mulia, berarti itu adalah kalam yang mulia juga, dikarenakan sumpahnya Allah yang mulia. Nah, ya, enggak mungkin Allah bersumpah karena sesuatu itu enggak mulia. Pasti ada kemuliaan di dalamnya tersebut. Itu namanya harful qasam, yaitu sumpahnya Allah Subhanahu wa taala kepada makhluknya. Di dalam surat Al-Fajr banyak keutamaan di dalam 10 hari atau 10 malam, terutamanya di bulan Dzulhijjah. Makanya para ulama itu menyarankan kepada kita untuk memperbanyak ibadah, karena ibadah kita ini bisa diperlipat gandakan pahalanya. Karena memang hadis Rasulullah SAW juga bilang ibadah di dalam 10 bulan Dzulhijjah itu pahalanya lebih besar daripada jihad fisabilillah. Dan adapun sebaliknya, mungkin ini kias ya, mungkin kalau misalnya kita selain beribadah atau melakukan hal-hal yang memang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, naudzubillah min dzalik, mungkin akan dilipat gandakan juga. Makanya hati-hati Pak, kalau misalnya kita jatuh atau kita dapat waktu yang memang sudah dimuliakan oleh Allah, dibawakan oleh Rasulnya, kita bermaksiat di bulan tersebut, maka akan dilipat gandakan juga. Ya, kalau misalnya kita datang ke acara ulang tahun nih, acara ulang tahun orang nih, acara istimewa, kita datang buat nyenengin dia. Kalau misalnya kita datang buat ngerusuh, dapatnya juga setimbal. Ya, bisa jadi kalau nggak digebukin, kalau nggak diusir. Kalau misalnya kita bawa senang, kita dapat kebahagiaan tuh orang. Kalau misalnya kita malah nggak bikin senang tuh orang, bisa jadi kelipat gandaan juga buat orang tersebut, karena merusak momen ya manusia. Gimana momen yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita bekal di akhirat nanti. Semuanya balik kepada bekal kita. Semuanya akan balik kepada diri kita. Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya itu hanya perantara, nunjukin jalan. Para ulama menunjukin jalan, semuanya balik ke kita. Makanya dalam Islam ini, dalam Thariqah Alawiyah ini banyak perinciannya. Kita sudah terus dituntunannya, kita sudah dirincikan bahwasanya semua amal-amalan soleh itu udah ada urutannya, tinggal kita jalanin. Kita tinggal udah jalan doang. Thariqah Alawiyah atau Ahlussunnah wal Jamaah udah bikin jalan. Yang tadinya jalannya banyak rumputnya, udah dikikis rumputnya. Tadi banyak batunya, disingkirin batunya sama para ulama. Kita tinggal jalan doang. Kalau misalnya udah ada jalan, kita melengseng, itu baru berarti bukan orang yang tahu diri. Udah dikasih jalan malah cari jalan lain. Aneh. Ya, tuh orang apa kodok? Nah, biasanya kan kalau kodok tuh keluar kalau hujan doang. Orang kalau keluar nggak hujan. Orang kalau misalnya keluar lagi hujan, keluar kehujanan. Tapi kalau kodok keluar hujan karena seneng. Ya, orang dari kasih jalan malah melenceng ke jalan yang lain. Itu keutamaan bulan Dzulhijjah. Dan yang kedua adalah banyak hal-hal sunnah yang harus kita tahu di bulan Dzulhijjah ini agar bisa kita mendapatkan pahala yang berlipat ganda yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu berkurban, sunnah muakkadah. Kalau yang misalnya mampu untuk berkurban. Yang kedua, ntar kita sholat itu sholatul Idul Adha, ya. Dan yang ketiga juga puasa dari tanggal 1 sampai tanggal 9. Dan tanggal 9, tanggal 10 udah masuk potongan, ya. Puasa tanggal 1 sampai tanggal 9. Nah, dari tanggal 1 sampai tanggal 9 ini ada 2 hari yang memang dikhususkan, namanya puasa Tarwiyah sama Arafah. Ya, mohon maaf kemarin saya bilangnya Tasu'a sama Asyura. Kita ralat jadi Tarwiyah sama Arafah yang benar. Tanggal 8, tanggal 9 Dzulhijjah itu tempatnya hari Senin hari Senin sama hari Selasa minggu depan. Sempetin deh ya, yang bisa puasa, yang mampu puasa sempetin, karena ini setahun sekali Pak. Belum tentu kita tahun depan bisa ngelaksanain lagi. Yang hal-hal yang sunnah ini membuat kita bisa bedain mana orang yang berilmu, mana orang yang gak tahu ilmunya. Kalau misalnya kita bisa kasih manfaat, suruh keluarga kita, suruh teman-teman kita untuk puasa ini juga nih, puasa Tarwiyah sama Arafah. Barang siapa yang berpuasa di 2 hari ini, maka dosa tahun sebelumnya
sebelumnya dan dosa yang akan datang akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amalan apa yang bisa bikin kita bisa diampuni dosanya ya? Walaupun itu dosa kecil, Pak, tapi amalan apa coba yang bisa kita ngampunin dosa yang sebelumnya? Emang kita bisa buat mesin kayak Doraemon gitu, balik ke waktu yang lalu? Nggak bisa kan? Bayang-bayang nggak kita bisa minta tolong Doraemon buat bukain lacinya masuk gitu ke mesin waktu yang dulu? Nggak ada. Ya apa ya? Aneh-aneh aja. Terus yang selanjutnya yaitu pembahasan sholatul Idul Adha. Sholatul Idul Adha ini adalah sesuatu yang memang umum, udah ya, suatu umum bagi kita semua. Makanya saya ada kertas lagi ini buat mungkin pegangan atau teman-teman semua, karena saya akan terpatok kepada kertas ini. Apa? Boleh di ini. Segini aja. Ini si Ahmad. Ya, ini tentang pembahasan sholat hari raya Idul Adha khususnya ya. Idul Fitri ntar sama aja, sholat Idul Adha dan Idul Fitri juga satu bab di fikih. Oke. Nah, sholat hari raya atau sholat Id yang pertama yaitu sholat 2 rakaat, dilaksanakan 2 rakaat. Yang pada rakaat pertama itu sebelum doa iftitah, Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira, doa iftitah bertakbir 7 kali. Jadi sebelum doa iftitah biasanya kita sholat fardu ini ya, ada imam ini akan bertakbir 7 kali di rakaat pertama sebelum iftitah. Berarti itu kita nggak boleh baca iftitah dulu, kita akan bertakbir 7 kali. Dan rakaat keduanya bertakbir 5 kali. Ya, jangan sampai kelebihan, jangan sampai kelebihan. Imam itu 7 kali, ente 10 kali, jangan. Memang ente imam. Ya. Yang kedua, dan setelah sholat adakan khutbah 2 kali. Khutbah kayak biasa, kayak khutbah Jumat. Tapi bedanya apa? Khutbah sholat hari raya ini diawali dengan 9 takbir di khutbah pertama. Dan di khutbah kedua 7 takbir. Nah, ada khutbah pertama, ada khutbah kedua, 9 yang pertama, 7 takbir yang kedua. Dilakukan pada hari raya ini itu dari mulai tulu'u syams atau terbit matahari hingga tergelincirnya matahari berzawal. Ya, setelah zawal dari jam 7 kira-kira sampai jam 11. Ya, waktu duha lah ya. Bisa bilang. Nah, makanya kalau misalnya kita punya anak kecil atau keluarga nih, yang saya biasa nih ya, di masjid saya dulu, di masjid saya di Pondok Putih, kalau misalnya ada orang selesai sholat itu langsung pada bubar, habis sholat itu langsung pada bubar. Bahwasanya kalau misalnya kita sholat Idul Adha, sholat Idul Fitri ini wajib hukumnya dengerin khutbah. Bilangin ke kerabat, jangan langsung mecir aja rasanya itu, kita langsung pulang mau makan apa, mau jangan, bagus seperti Pak duduk untuk mendengarkan khutbah sebentar aja kok. Biasanya khutbah tuh nggak bakal lebih lama dari sholat. Ya, umumnya khutbah tuh nggak bakal lebih lama dari sholat. Makanya peringatkan kepada orang-orang kerabat kita yang kita kenal, kalau bisa dengerin khutbah dulu setelah sholat. Bedanya ada takbir bukan sholat hari raya, dan khutbahnya terakhir setelah sholat. Sholat Jumat kan sebelum sholat khutbah. Kalau sholat Id setelah sholat baru khutbah. Terus apa sih yang kita baca nih sebagai makmum dan imam? Kalau misalnya pada saat di selang-selang takbir tuh ada namanya, dan setiap kali takbir baca al-baqiyatus sholihah. Ini namanya kalimat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Di sela-sela takbir yang pertama, di rakaat pertama 7, di rakaat kedua 5 takbir. Setelah itu baca apa kalimat ini, al-baqiyatus sholihat, kalimat al-baqiyatus sholihat. Setelah itu kayak biasa aja udah baca doa iftitah, baca Al-Fatihah, baca surat pendek buat imam, terusnya biasa aja. Dan seterusnya. Dan makmum yang masbuk nih tidak perlu mengulang takbir yang terlewat, cukup mengikuti takbir yang ia dapatkan saja. Kalau misalnya kita masbuk nih, masbuk ketinggalan sholat, kita telat bangun, ternyata imam udah takbir ke-6, atau udah takbir yang dari 7 udah kedua, berarti kita kelewat 5. Udah, kita nggak usah ngodok atau nyambungin takbir 5 lagi, enggak, udah kita tinggal ikutin. Tapi kalau misalnya kita masbuknya di rakaat kedua, takbir yang 7 tadi ketinggalan gimana? Ada pendapat Imam Romli, kan kita kehilangan 1 rakaat.
Terus setelah kita udah dapet takbir 5 ini yang di rakaat kedua, kita jatuhnya masbuk, kita diri lagi sendiri buat ngejalanin takbir yang ketinggalan di rakaat pertama 7 kali. Ya, itu kalau misalnya kita pada saat masbuk ke rakaat kedua. Dan selanjutnya disunnahkan melaksanakan sholat id di masjid. Di masjid, kecuali jika masjid yang sempit maka boleh di tanah lapang. Itu sekarang namanya lapangan, boleh tuh Pak. Di Pondok Rumput juga dipakai di lapangan. Tapi kalau di musola gimana? Boleh nggak? Boleh. Mau di musola, mau di masjid, boleh. Sunnah, karena ini sholat sunnah. Sholat semuanya boleh dilaksanakan di masjid atau di musola. Karena adat di Hadromul Musola, di Tarim malah dipisah Pak. Laki-laki sama perempuan dipisah. Laki-laki di masjid, perempuan bikin sholat id sendiri di musola. Khutbahnya juga perempuan. Dibedain. Malah di Hadromul Musola dalam kitab nih, bukan di Mahadrum Bihanta di sini, orang yang perempuan masih muda ini makruh hukumnya sholat Idul Adha. Ya, sholat Idul Adha yang perempuan makruh hukumnya kalau misalnya dalam kitab. Tapi karena ada qil atau perbedaan kalam ulama Indonesia ini, maka ya diperbolehkan lah gitu ya. Dan selanjutnya dianjurkan ini atau disunnahkan menghidupkan malam hari raya dengan ibadah. Karena gimana sih menghidupkan malam Idul Adha atau malam Idul Fitri ini? Cukup Pak, kalau misalnya Bapak benar-benar gak sempat sholat isya berjamaah, sholat subuh berjamaah, insya Allah dapat pahala menghidupkan malam Idul Adha. Ingat kuncinya sholat isya berjamaah, sholat subuh berjamaah. Kalau bisa di masjid itu insya Allah kita bakal dapat ibadah semalam penuh, ibadah malam Idul Adha atau malam Idul Fitri. Sholat isya berjamaah dan sholat subuh berjamaah. Dan dari tengah malam nih kita udah mulai pakai minyak wangi. Atau kalau misalnya bentuk-bentuk gak punya minyak wangi, kita sabunnya yang benar-benar bersih, yang benar-benar wangi gitu. Ya, kalau misalnya kita nggak punya minyak wangi, kita boleh mandi sabunan niat karena biar wangi tubuh kita. Dan berhias bagi orang yang ada di rumah dan di luar rumah, baik bagi orang tua maupun anak kecil. Bagi orang yang sholat maupun yang tidak sholat, berhias. Ada orang yang haid, perempuan haid misalnya nggak bisa sholat, tetap rapih di dalam rumah, itu sunnah. Dan paling minimal sholat isya berjamaah dan subuh berjamaah, kita akan dapat pahala semalam full melaksanakan ibadah di malam hari raya. Dan yang selanjutnya hendaknya imsak atau menahan diri, yaitu dari makan besar, maksudnya Pak, menahan diri dari makan besar. Kalau minum nggak apa-apa, makan kurma ya dikit-dikit nggak apa-apa, ngerokok ya nggak apa-apa lah, sebatang 2 batang gitu ya. Karena ini kan merokok kan bukan dimakan ya, jadi ya ringan-ringan aja lah, nggak apa-apa deh ya. Pada hendak ingin melaksanakan sholat Idul Adha, ini perbedaan sebelum sholat Idul Adha sama sholat Idul Fitri. Kalau sholat Idul Adha ini kita sunnah hendaknya imsak, menahan diri dari makan besar, makan nasi, makan lontong, itu kita imsak. Tapi kalau misalnya dianjurkan makan kurma dengan jumlah yang ganjil pada hendak sholat Idul Fitri. Kalau sholat Idul Fitri kita wajib untuk nyemil. Berarti kalau misalnya sholat Idul Adha sebelumnya juga boleh ngerokok, sebelum sholat Idul Fitri juga boleh ngerokok lah. Tuh. Jadi yang ringan-ringan boleh. Kalau Idul Adha yang ringan-ringan ditahan sebelum sholat Idul Fitri, malah kita banyakin nyemil sunnahnya. Dan seterusnya disunnahkan untuk berangkat dengan jalan yang jauh pada saat berangkat. Ingin ke masjid atau ke tempat dilaksanakan sholat berjamaah, sholat Id ini, untuk melaksanakan jalan yang jauh, muter dulu kemana sampai ke tempat pelaksanaan sholat tersebut. Tapi pulangnya kalau bisa yang dekat tapi jalannya beda gitu. Kalau Masjid Al Mustafa di sini, misalnya rumahnya di sini, lewat depan berangkatnya, masuk gang, pulangnya lewat belakang tuh, rumah Mbah Midi, rumah Mbah Midi tuh, Mbah Midi bisa lewat sini, Om Acung ya, masuk, ntar Majelis FPI ke sini bisa tembus ke sini kan, tembus ke sini. Bisa tuh, tapi jauh-jauh juga sih ya, sama-sama jauh. Malah jauhan ke belakang berarti dari depan. Hah? Ke Pajajaran jauh amat tuh Pajajaran.
langsung gokong kebanyakan jalan ter. Nah, dan yang terakhir disunahkan takbir ketika melihat hewan kurban dari tanggal 18 Mei kemarin 1 Dzulhijjah, ngelihat kambing, ngelihat sapi, kita sunnah untuk bertakbir. Takbir jangan kenceng-kenceng, Allahu Akbar, enggak, dalam hati aja. Ngelihat kambing di jalan takbir, Allahu Akbar. Jangan sampai teriak-teriak di sepeda motor takbir, enggak harus ya. Nah, alhamdulillah ini bisa jadi patokan nih Pak ilmu ya buat kita semua, bahwasanya sholat Idul Adha ini ilmunya begini, dan dasarnya referensinya dari kitab Yaqutun Nafis sama Muqaddimah Hadramiyah. Fun fact sedikit, faktanya sedikit. Kita Muqaddimah Hadramiyah ini yang ngarang orang Cirebon, lama tapi di Hadramut. Dan memang yang kita bisa banggakan bahwasanya orang-orang Indonesia ini ulamanya bisa nyebar sampai Mekah, sampai Hadramut, sampai sana, dan rata-rata ulama yang nyebar dari orang Indonesia nih manfaat ilmunya. Pasti kitabnya balik lagi ke Indonesia. Ngarangnya di Hadramut, balik lagi ke Indonesia karena asalnya dari Indonesia. Enggak, itu bukti manfaat bahwasanya ulama ini ikhlas membuat ilmu atau mencetak kitabnya untuk umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kurang dan lebihnya mohon maaf. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.